أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقه المنهج доьшуш, أنواع الطهارة, тӀахьарат дакъош дуьйцуш, كيفية التطهير من النجاسات, нажасашха цӀано муха яр дуьйцучу метте кхеча вай. التطهر, цӀанвалар, من النجاسة المغلظة, тӀаккха чӀогӀа хила йолуш йолчу нажасах вай хьалха хьаха ма-дарра, وهي نجاسة الكلب والخنزير, иза жӀаьли а, хьакхий а нажасах цӀанвалар. وهذه, и нажас, لا تطهر, цунах цӀан ца ло, إلا إذا غسلت سبع مرات, ворхӀаза йийлаш бен, إحداهن بالتراب, масалан, цхьаъ царех оцу ворхӀанах латтица а долуш. سواء كانت النجاسة, цхьа боьсса догӀун и нажас елахь а, عينية, гуш, масалан, оцу хьакхий, жӀаьлий нажасах шен гуш, бӀаьрган гуш и елахь а, أم حكمية, я бӀаьрган гуш йоцуш, масалан, екъаелла, шен лар дӀаелла и елахь а. وسواء, цхьа боьсса догӀун, كانت على ثوب, и бедар тӀехь елахь а, أو بدن, я дегӀа тӀехь елахь а, أو مكان, я меттехь елахь а, масалан, хьатӀи, жӀаьли хьатӀа дарцаш, я, масалан, цуьнан нажасах, я хьакхий нажасах цхьа хӀума адамийн бедар тӀе, я дегӀа тӀе, я меттиге тӀе кхетча, цхьа боьсса ду боху кхо, иза цкъа латта а хьокхуш, ворхӀаза йийлаш бен, цӀан ца ло, ламазан, кхидолчу хӀуман а. ودليل ذلك, цуьнан далил хӀун ду? حديث ولوغ الكلب, жӀаьло шух цхьаьна пхьегӀанчуьра хи мелча, цуьнан цӀанъялар ду бохуш долу хьадис ду, الذي مر, и хьадис ду иза, الذي مر, хьалха а даьлла, тӀаккха ذكره, иза хьахдар, хьалха делар, хьахир вай иза. Иза хьалхарниг дара. التطهر, шозлагӀниг, التطهر من النجاسة المخففة, яйчу нажасах цӀано яр, وهي بول الصبي الذي لم يطعم, иза яа хӀума яаза долуш долчу боьрша берийн хьатӀа ду, إلا اللبن, шура йоцург ша кхин яа хӀума яаза долуш долу бер. وهذه النجاسة, и нажас, и цуьнан хьатӀа, تطهر, иза цӀанло, تطهر, иза цӀанло, برش الماء عليها, цунна тӀе хи дарцаш тохарца. حتى يعمها الرش, оцу тӀетоьхна долуш долчу хин дарцаш ерриг чу а лоцуш. سواء كانت عينية أم صارت حكمية, масалан, оцу боьрша берийн хьатӀа иза, масалан, гуш далахь, я дакъаделла далахь, оцу дакъаделлачу метте иза хи дарцаш тӀетоьхча, тӀаккха и дерриг дарцаш и хьатӀа долу меттиг хьуллош, тӀаккха وسواء كانت على الجسم, дегӀа тӀехь далахь, أو الثوب, я бедар тӀехь далахь а, أو المكان, масалан, меттигехь и далахь, цхьа боьсса ду боху кхо. التطهر من النجاسة المتوسطة, юккъерчу нажасах цӀано яр, وهي, иза, نجاسة ما عدا الكلب والخنزير, жӀаьли, хьакхий йоцучун нажас ю иза, والصبي الذي لم يطعم, масалан, ненан шура йоцург кхин хӀума яаза долуш долчу берийн нажаси, масалан. وهذه النجاسة, и нажас, хӀинца кхо юьйцуш йолу юккъера нажас, إنما تطهر, и цӀанло, тӀаккха и тӀекхеттана йолуш йолу меттиг цӀанло, إذا جرى الماء عليها, цунна тӀе хи доьттича. وذهب بأثرها, оцу хино цуьнан лар дӀа а ехкича. فزالت عينها, масалан, и хӀума ша, и нажас дӀа а елча, цуьнан дегӀ дӀа а даьлча, وذهبت صفاتها, цуьнан сифаташ дӀа а дойлча, من لون, бос дӀабаьлча, أو طعم, я чам дӀабаьлча, أو ريح, я хьожа а дӀаелча. سواء كانت عينية أم حكمية, гуш елахь а, я гуш йоцуш шен лар дӀаелла елахь а, цхьа боьсса ду боху кхо, иштта хи доьттича. وسواء كانت على ثوب أم جسم أم مكان, цхьа боьсса ду иза бедар тӀехь хилахь я дегӀа тӀехь хилахь я меттигехь и хилахь а. ولكن, хӀетте, لا يضر, зе дийр дац, بقاء لون, бос бисаро, عسر زواله, дӀа ца баккхалуш, бос бисча, كالدم, цӀийнан бос ерг тера, масалан, цӀий бедар тӀе кхеттехь, тӀаккха и цӀий цо йийлича, цуьнан бос дӀа ца белахь, оцу бесо зе дийр дац боху кхо. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь, тӀедогӀу дарс تطهير جلود الميتة غير الكلب والخنزير. жӀаьлин хьакхий йоцуш кхечера цӀоканаш уьш тӀаккха цӀанъяр дийцаргахь долуш долу баб хир ду, Дала вай цу хене дахахь, иза охьадоьшур ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.